ka hei hngal dih ko hna hnga. Cun tlang ṭhial khawh zumhnak zong ka hei ngei ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun zeihmanh ka si lo. Ka ngeihmi thil vialte mi ka hei ṭhenh dih ko hna hnga. Cun ka pum hmanh khangh awkah kaa va pe ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun ka caah ṭhathnemhnak zeihmanh a ngei lo. Dawtnak cu thlachiat a ruat i mi cungah zaangfahnak a ngei. Dawtnak cu a nah a chuak lo, a lung a puam lo i aa porhlaw lo. A donghnak cacang cang hlei thumnak te kha ka rel bet lai. A hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu hna cu zumhnak le ruahchannak le dawtnak an si. Cu hna lak i a ngan bik cu dawtnak a si. Tuchun ni caan ah kan zapi tein i ruahṭi dingin tlang ah tar ka duhmi cu dawtnak nih in khawh lo a ngei lo. Dawtnak nih in khawh lo a ngei lo ti si lai. Amen. Kai lawm taktak si. Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a ka petu ka Pathian min ka thangṭhat e. Cun hi bantuk in caan sunglawi taktak von ka hoihtu, von ka serpiaktu Senthang Christian Fellowship, Fellowship Pastor siseh, Chairman thok in rianṭuantu vialte, nihin i a rak chuakmi Pathian thangṭhattu fanu fapa vialte nan cungah ka lunglawmhnak ka langhter i Pathian tu nih hmailei nan rianṭuannak ah a thar in thluachuah in pe ko hna seh ti kha hika hmun in von langhter ka duhmi a si. Nikum ah khan December thla ah khan nan sinah caan ka rak hmang cang i cu zong ah cun lunglawmhnak cu ka rak chim. I zeidang hi ka chim hnga ma ti hi ka ruat ngai thawng chim ah khan naten Christmas thla si. Christmas caan le nai ti cang te ah khan zei si hmanh ah hihi Christmas thawngṭha chim ding an ka sawmnak si ko lai ti khi keimah te khin automatic in ka ruat i Christmas thawngṭha tu ka rak chim. I tuchun ni caan ah kei zong tling lo le tlak lo bupi nan van ka sawmnak ka hmuh tikah hin nan zapi te cungah kai lawm ti kha von nolh ṭhan ka duh i tlang ah von tar ding i ka rak chim cangmi kha dawtnak nih in khawh lomi a ngei lo ti kha tlang ah rak tarmi a si. Ka chim ṭheo tawnmi cu ka nunnak ah hin Bawipa nih thluachuahnak a ka pekmi hi a tam taktak. Rel cawk lo, chim cawk lo a si. Kai lawmh ding hi a tam taktak. Cu vialte chung i kai lawmh bik caan cu atu bantuk tling lo tlak lo te amah thawngṭha bia phuang kho dingin Pathian bia phuang kho dingin caan ka hmuhmi hi kai lawmh bik caan a si. Cucu khoika hmun hmanh ah ka chim lengmang mi si. Caan an ka pek paoh ah hin cun ka dam paoh ahcun al lo ding kai zuam. Al lo bak kha kai zuam i caan dang a lawn lo i ai ṭaih a si ahkhan ti awk ṭha lo. Ai ṭaih lo paoh cun si kho chungin caan hi pek khawh kai zuam i nihin zong ah hin bantuk caan ṭha ka hmuhmi hi Bawipa dawtnak thawngin a si. Ka lunglawmhnak hi a ngan tuk hringhran ti kha nan sinah von langhter hmasa ka duhmi a si. Bulletin ah ka zoh i a caan kha ka zoh lengmang ka zoh lengmang ka hmu ti lo. Siapa ka hal i siakap ka hal i a caan rikhiahmi um lem lo ti kha si. Duh chung zuam chung hman khawh dawh si. Zan mino pumh zong herh la kan peh beh hna lai i mino pum ah mino lawng deuh kan si. Upa pawl nih pum tuk lo an ti. Upa pawl i pum beh ding in i herh le a peh zong kan peh beh te ko hna lai i cuticun caan zeimawzat chung Pathian bia kan i hrawmṭi hna lai. Pathian bia ka rel cangmi kha a si i Korin kuat khat dal 13nak chung he dawtnak chapter dawtnak dal tiah an auhmi si. I hi chungah hin dawtnak kong lawng te kha vong um. Kan naupa nih hla a sakmi bantuk in khan vanmi holh zong ka thiam ko hnga te, holh phun zakip tampi ka thiam ko hna hnga te, sihmanhsehlaw cu ka thiammi vialte hna cu dawtnak ka neih lo a si si ahcun darkhuang sumsel fawinak chim ahcun cucu kan theih lo sual ah theimi tampi kan um lai na tiin kan bel chin kha si ko. Um rawl kan chuannak bel chin kha va tum i va den sasawhmi bantuk, zeihmanh sullam a ngei lomi hna a chet sasawhmi bantuk kha si ti. Holh kan thiammi tampi kan i cualenmi hna kha kan chunglei in dawtnak taktak, Pathian dawtnak taktak kan ngeih lo a si si ahcun pokpalawng a si. Mi caah na thiammi holh kha ṭhatnak ca si loin ngaihchiatnak tu a si lai ti khi hi Cathiang nih a chimmi a si. Cucaah dawtnak nih cun in khawh lo a ngei lo tiah tlang ah ka rak tarnak a si. Korin cakuat cu kan theih bantukin Paul nih a ṭialmi a si. Mithiang Paul nih Efesa khua i Pathian rian a ṭuan cuahmah lio, missionary journey, journey a kal cuahmah lio ah, mission a ṭuan cuahmah lio ah a kuatmi hna a si. Hi Korin Khrihfabu cu amah mithiang Paul hrimhrim nih a derhmi Khrihfabu a si caah amah zong kum hnih tuk hrawng Pathian rian a rak ṭuannak, thawngṭha chimnak, nifatinte nun a chimhnak hna Khrihfabu an si tikah amah a um ti lo hnu ah Efesa khua i a um lio ah thawngpang a theihmi cu Korin Khrihfabu chungah hin i ṭhencheunak a um ee ti kha thawngpang a theih. Buainak a um ti theih. Khat le khat i entainak he lamo tiah i tinak kha a theih tikah hin a lung a fak ngaingai. A hnakkar a tenhmi hna, amah nih a rak derhmi le amah zong Pathian rian a rak ṭuan balnak a si tikah hin a hnakkar he an i tenh tuk i cu bantuk in nan um ding a si ṭung lo. Khrih sung i kan nunnak ah hin kan i lawmh awk a si i Bawipa thawngin pakhat le pakhat dawtnak tein khua kan sak awk a si ti khi dawtnak he hi cakuat chungah hin ai tinh bikmi a si. AD 55 56 hrawnghrang hin ṭial dawhdam in an chim i i Korin khua hi khua zei ka ti lai biapi ngaingaimi khuapi pakhat a si ve. Rom pennak tang a ummi Rome Empire tang i a ummi Akhia timi myone chung mu pengkulh chungah a ummi khualipi pakhat a si Korin khua cu. Efesa khua te hna, Korin khua te hna, Rom khua te hna i cu lio chan i khuapi taktak chawleh chawthalnak i an rak hmanmi khuapi, minung an chahnak, sualnak phunkip a umnak, zeizong vialte a tlinnak, michia miṭha, milian ngan mirum, misifak an tlin dihnak khuapi pakhat a si ve. Cu bantuk khua a si i a lenglei i lawki mi hna biaknak ṭhalo, siasal biaknak te hna i an tuahmi vialte kha Khrihfabu chungah an i ratpi. Cuticun ningcang lo taktak in an Khrihfabu chungah khan ee tiah khat le khat i entainak le i dawt lonak, i ṭhencheunak kha a tam tuk caah hin Paul nih hitihin ca a kuat hna i cuticun Khrih nan dawtnak ruangah pakhat le pakhat nan i theithiam lai ee. A taktak a ngaingai ti ko lo ahcun dawtnak nan ngeih lo ahcun nan tuahmi thil vialte pokpalawng lawng te a si tiah Paul nih biatak tein a sik zong a sik pah hna i cuticun a forhfial hna i khat le khat dawtnak ngei kho dingin khan Paul nih hika ah ca a kuatmi hna kha kan hmuh khawhmi a si. I Paul nih hin Paul cu kan theih bantukin Biakam Thar ah hin Pathian rian a ṭuannak hin a dingfel taktakmi pa a si. Biakam Thar chung ah Biakam Thar cauk tam bik a ṭialmi a si. Thawngṭha chimtu pastor pa pakhat nih Paul kong hi a chim i cucu ahcun ka ngaih balmi cu Paul hi a ti, a nun a thianhlim tuk ning le Bawipa a ṭihzah tuk ning hi nihin ah hin kan sinah hin um sehlaw, nihin kanmah pawl sinah hin um sehlaw, thawngṭha chimtu ai timi nangmah le keimah te hna sinah hin um sehlaw, a kiang hmanh ah hin kan ṭhu ngam men lai lo ti ka ruah ai a ti. Cu tluk in a dingfelmi pa a si i cucu Pathian rian a ṭuannak hin anih cu khuaruahhar taktak a si. Pathian nih a nunnak hi phundang tuk in hin a hman i Khrihfabu caah, zumtu hna caah, cun zumlotu hna ca zongah Bawipa nih a nun hi a hman i cuticun Bawipa nih a nunnak ah hin rian a ṭuan i Thlarau Thianghlim nih a umpi i caan ṭha a ngeih caan paoh ah hin Pathian thawngṭha bia a chim. Thawngṭha bia he tiah a chim i khoika hmun paoh in thawngṭha bia chimnak in hin a caan a hman. Cucu anih phundan ning le a vanchiat ve ning cu thawngṭha bia a chimnak hmun paoh ah hin ral an ser i Khrih thawngṭha a aunak hmun paoh ah hin tlaih ding in an kawl he maw tiah hrem a tongmi pa a si. Hrem a ton ning cu Judah mi sin hmanh in fung voi 30 le voi kua tuk hi voi nga tiang ki ine tiah Paul nih a ti. Cucu voi 30 le voi kua tuk timi cu kan theih ko lai tiah ka ruah i Judah mi phung, phung ah hin fung in hin cingdan maw fawinan cun cingdan tuk kha a si. Mi pakhat hi sualnak a tuah tikah a sual tuk a si si ahcun a tam bik ah voi 40 lawng fung in cingdan pek phung a si, tuk phung a si. Paul cu zei sualnak dang a tuah lo. Khrih thawngṭha a aupi ruangah an tlaih. Thonginn chungah an khum i cingdan tuk dingin biakhiahnak an tuah i cingdan an tuk. Voi 40 tuk ding bang bia an khiah. Sihmanhsehlaw annih Judah phung ahcun zeidah um ti si ahcun fung voi 40 tuk cangmi pa cu a thih lo a si si ahcun thong i a luat tikah sualnak pakhatkhat va tuah te sual ṭhan sehlaw an tlaih tikah fung tuk khawh a si ti lo. An phung lonh a si cang ma kha. An phung nih minung pakhat a voi 40 lawng tuk phung tiah a ti cang caah voi 40 an tuk cang si ahcun tuk khawh a ngah ti lo. Paul a nunnak ah Khrih kha a nun ai thihpi i Khrih kha ai nunpi i kei ka caah cun ka nun chung paoh cu Khrih hi a si ko i ka thih zongah a miak deuh ko lai tiah Filipi dal khat cang 20 le cang khatnak chungah a nunnak tette a khannak kan hmuh i Khrih thawngṭha a phuannak cu ticun hrem a tong i hi pa hi kan tlaih lai i thong ah kan thlak lai i fung in kan tuk lai i voi 40 kan tuk lai i a thi ṭung lai lo i a luat hnu ah khin Khrih thawngṭha khi a va phuang te ṭheo ko lai si kaw kan tlaih ṭhan te tikah fung in kan tu kho ti lai lo. Cucaah fung tuk ṭhan khawhnak ding caah voi 40 tling loin voi 30 le voi kua kan tuk lai tiah voi 30 le voi kua tiang he voi nga tiang tuk a ingmi pa si. Cutluk in Khrih thawngṭha aumi pimi pa si. Cu a aupimi ca ah a chimmi cu dawtnak kong hi a chim zungzal. A kalnak paoh ah dawtnak kong a chim. Dawtnak nan ngei lai, khat le khat i entainak nan um lai lo, i ṭhencheu nan um lai lo ee tiah a ti hna. Cu chungah dawtnak kong a bik in a langhternak cu atu i ka vun relmi Korin kuat khat dal 13nak a si. Vanmi holh zong ka thiam ko lai. Vanmi holh khi zei bantuk dik khi a va si hnga? Kannih cu vanmi kan si lo caah kan thei lo. Van kan va kai te te khin kan theih te hnga. Vanmi holh zong ka thiam ko hnga ti. Vawlei cung holh phun zakip tampi ka thiam ko hna hnga ee. Sihmanhsehlaw cu ka thiammi vialte cu dawtnak ka ngeih lo a si si ahcun sumsel aw le darkhuang aw men lawng te an si ee. Tuchun ni caan ah hawidawt vialte hna Khrihfabu ah fellowship ah kan ṭhu kan dir hna i chel caan ah cun rianṭuannak ah zeitindah cutin he tiah bia kan i ti caan zong khi a umpi a tampi. Cucu rianṭuannak a si caah chel caan cu i hmuh thiam lonak cu um phung si ko. Sihmanhsehlaw zumtu a si ai timi hna nangmah le keimah nih cun cu bantuk i kan thiam lonak le kan chanbaunak tete kha i sawh i i sawh lei tu si loin i hmuh thiam i dawtnak tein ai thei thiam tu ding tu khi kan rak si tawn. Kannih cu si lo. Meeting nak ah cuticun khaticun tiah he kan i sawh chih i cucu i va dihter ko loin a leng tiang ah khat le khat buainak ah a chuakmi tampi kan um. Cu bantuk hruainak buainak ruangah bu tiangin ṭhencheunak tampi kan Laimi chungah hin Malaysia chung hmanh ah hin tampi a chuakmi um. Cu bantuk tiang i ṭhencheunak kan chuahpi si ahcun kan chungah dawtnak taktak a um lo ti kha a fiangmi si ko. Cucu Cathiang bia a si. Dawtnak cu mi cungah zawnruahnak a ngei a ti. Zaangfahnak zong a ngei a ti. Zeitik hmanh ah a lung a puam lo i ai porhlaw lo ee. Dawtnak taktak na ngeih a si ahcun nai porhlaw tuk lem lai lo. Minung kan sinak ah kan i porhlawtmi te hna ee cucu ka tuah khawh kha ka tuah khawh, keimah ka um lo cun mu cu lio hna khan thi dih lai cu hei ti heh lamo tiah kan i porhlawtnak kan chimnak hoi nak hi taktak ngaingai von ruah si ahcun hi cathiang nih kan ruah si ahcun dawtnak tling kan rak neih lo ta tu ah a rak si. Cucaah nihin ah ka dawtmi Senthang miphun ka u ka nau vialte hna, kan nunnak ah a luan ciami kan nunnak caan kha ruat cio hna usih law, a taktak a ngaingai ti ahcun hi dawtnak kan timi zong hi Pa Pathian nih a thawkmi a rak si. Nangmah le keimah a kan dawt tuk ruangah tlau lan lai a kan sian lo caah, hell i tlak lai a kan sian lo caah Fapa Jesuh Khrih a kan peknak kha Jesuh Pathian Pa Pathian a dawtnak si. Cucu kuat khat Johan dalli cang hei kua cang kulnak na rel si cun na hmuh khawh lai. Pathian nih a kan dawtnak a langhter ning cu hiti hin a si. Fapa Jesuh Khrih kha a kan pek i kanmah caah thihnak a tuar ee tiah Johan kuat khat dalli chungah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cucaah hi dawtnak kan timi cu Pa Pathian nih vancung in a thawkmi a si. Cu a dawtnak ruangah nihin ah nangmah le keimah zong Malaysia ah i ṭhenṭhek in um dingmi kha cu Pathian dawtnak thei bu in hika hmun ah Senthang Christian Fellowship tiah kan derh i hmunkhat te ah Pathian kan thangṭhat ṭimi hna hi Bawipa dawtnak thawngin si ti na theih si ahcun zeitik caan paoh ah Pathian sinah hin lawmhnak bia na chim zungzal ko lai. Kan phun kan zai ee Bawipa hi ka fahmi hi hi ka zawtnak hi zei ruang ah dah si zum lo tu kan kiang kan kap a he lama tiah an ṭhangcho nangmah hmanh in theih ṭung lo zia an rum tuk tiah kan kan phun kan zai Bawipa kan phun kan zaih hnawhmi hoi hna khi kan chungah dawtnak a um rih lo ca si. Dawtnak taktak kan ngeih si ahcun kan phun kan zai ngam lai lo. Zeicaah cu dawtnak a sertu a hram cu Bawipa a si ti kha pei kan i fian cu. Bawipa a si ti nai fian bak a si si ahcun Pathian sinah lawmhnak tu na chim deuh lai phun zai loin. Kanmah sinah hin pastor assistant pastor a rak ṭuan i a kal cang. Amah a khua cu Nabual si an pa hi Hniarlawn si. I sayamah Ngun Ṭha Pum tiah kan ti a theimi tampi nan um lai. Pathian nih a hmurka leidang a hman ngai i kanmah sin zong caan saupi a kan umpi. Cucu sayamah Ngun Ṭha Pum nih a rak chim lengmang mi ah ka philh bal lomi ka dang hmun dang zong ka chim ṭheo tawnmi cu zeidah a si ti si ahcun kannih cu a ti mitling mi nih hin a tlangpi in ha hi 32 hi ngeih a si ti si. A tam deuh le a tlawm deuh cu va um khawh a si. Nan bia ha khi uiho ti bantuk in a dang a pawt chapmi pawl khi um. Cu bantuk si lo cun 32 hi a tlangpi in um. 32 chungah kan hapi a kuami pakhat, a fakmi pakhat a um ruang khin heh la maw tiah kan zai e, Bawipa sinah kan zai e. Bawipa ka damter ko hi hi a fak tuk ei ka celh ti lo e, hi hi a fa hi a dam kho lo tiah heh la maw tiah kan zai tawn e a ti. A taktak a ngaingai tiah cun cucu a fakmi pakhat i ruang i kan zainak in khan a dammi 31 a um rihmi ruangah khan Bawipa sinah lawmhnak bia chim law a fak kho dihmi 32 lakah pakhat te lawng na fahter i 31 na damter caah Bawipa na cungah kai lawm tiah na ti si ahcun a fakmi pakhat zong kha a damter lai ee a ti. Cucu lawmh nun a ngeimi le dawtnak a ngeimi kan nun ahcun a langh awk taktak a si Khrihfami hna nih. Kannih cu si lo thil ṭha mana bia ah thil kan tuahmi phun hra lakah phun kua a ṭha hnga phun khat te khi ṭha lomi te um hnga cu te cu kan i sawh kha kha te kan ti a ṭhami pakua kha kan i philh piak kha kha si loin cu bantuk i kan hrelh sualmi kan tuah sualmi zong minung kan si tla tlin lo phung si hohmanh minung ah a tlingmi kan um lo. Cucaah cun kan tlinlonak kha he tiah i ṭhoh le i sawh le he i entai si loin khat le khat dawtnak lungthin ngei bu tein khat le khat i bawm in Khrihfabu ah fellowship ah rianṭuan ṭi ding kan si ti hi i pakhatnak ah von langhter ka duhmi a si. Thawngṭha chim ning hi nan i ziak le ziak lo ka thei lo keimah ziak ning ka kal top ko. Thawngṭha chim hi phun tampin a um. E a Bible siang kai mi tampi nan um lai e Bible siang kai na cun thawngṭha chim hi a tlangpi phun thum in an kan chimh cu. Pakhatnak cu expository an ti e cucu he ti hrilhfiah khi a si. Cun textual an ti i a tlang vun tar i kan lakmi tete in langhter khi si. Topical ti an ti i cu topical cu duhnak paoh char in khan si. Cu phun deuh in ka kal tu he. I hika zawn i Korin kuat khat dal hlei thumnak kha vun char in a rem ning in Pathian nih lam a kan hruai ning in dawtnak kan ngeih khawhnak ding ca tiin hika ka rak i tinhmi tete ning in ka rak kal i pakhatnak cucu pahnihnak cucu ti theng kha um loin khan ṭha rem ning in khan hika hmun ah ka vun kal photnak kha a si ko. Hika tunai ah ka vun rel cang bantuk in kuat khat Johan ka chim cang bantuk in kuat khat Johan dal li cang 19 le cang 20nak te vun rel ta ka duh i hika hmun ah zeitindah kan hmuh khawh ti si ahcun Dal cang 19nak ah kannih nih Pathian kan dawt cu Pathian nih a kan dawt hmasa caah a si. Mi zeimaw nih Pathian ka dawt a ti i a unau a huat ṭung ahcun amah cu mi lihchim a si. Zeicahtiah a hmuhmi a unau hmanh a dawt khawh lo ahcun a hmuh lomi Pathian cu a daw kho lai lo. Cathiang bia bak a si ko. Kan hmuhmi kan unau kan kiangkap i a ummi hmanh kan dawt khawh ṭung hna lo ahcun hmuh lomi Pathian ka dawt ti cu mi lihchim na si ee tiah Cathiang nih a kan cawnpiak. Jesuh Khrih kha a zul mi pawl nih khan thawngṭha bia chim nai inn chungah khat lak in mi tampi sinah thawngṭha chim lio ah Matthai dal 12 caang 40 le caang 8 in a tanglei ah khan mi pakhat nih a rak auh cu Jesuh na nu le na unau hna nih hika hin inn ka hram ah an dir ko i ton an i duh biaruah an i duh e an i herh e tiah Jesuh Khrih kha an rak auh. Jesuh nih a lehmi hna cu ahodah ka unau cu an si? Ahodah ka nu cu a si? Ngai hmanh u, zultu hna kha a sawh hna e. Zeitindah a ti hna ti si ahcun Kei ka unau cu ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi hna kha ka unau an si, ka nu an si, ka far an si, ka naule an si tiah Jesuh Khrih nih a ti hna. Cucaah nihin ah nangmah le keimah Jesuh Khrih a zumtu zumhnak ah pakhat kan ti Pathian pakhat a bia ṭimi hna kan nih vialte hi Pa Pathian duhmi a duhnak a tuahmi kan si ahcun Khrih ah u le nau lawng te kan si. Khrih ah pumkhat kan si. Cucaah nangmah le keimah hika ah kanmah le kanmah kan i dawt khawh ṭung lo i a lang lomi kan hmuh lomi Pathian kan dawt ti cu lihchim a si ee tiah Cathiang nih a kan cawnpiak. Cucaah Pathian kan dawt kan ti ṭung ahcun kanmah le kanmah he kan i dawt awk a si. Cu kan i dawtnak cu zuri pa kha zu a rit bu ne tiah va dawt ti kha si loin cawnpiak a herh cun cawnpiak ding si ko. Sik a herh cun sik ding a si ko. Cucu zuri pa ka ti tikah phundang in ka ruat hlah u. Zurit kha ai tahchunhnak ka hei charmi kha si ko i zurit loin he mi cungah ṭhat lonak mi kong ceih minung khi kan phun ai dang tampi kan um ko. Cu bantuk kan um si ahcun kan i dawtnak ruang kan i cawnpiak ding kha a si ko. Paul zong nih pei Khrihfabu mi hna a dawt tuk hna ra caah a sik hna cu he ti a sik hna, a cawnpiak hna, dawtnak bia zong a chimh hna, a herh a biafak zong a hman ko. Cuticun kan um awk a si. Dawtnak taktak kan ngeih a si si ahcun pakhat le pakhat cungah hin kan i zaangfah in kan i zawnruah awk a si ti kha hika hmun ah vun langhter ṭhan ka duhmi a si. Ka rel ciami ka vun rel ṭhan a si si ahcun caang linak ah dawtnak cu thlachiat a ruat i mi cungah zaangfahnak a ngei. Dawtnak cu a nah a chuak lo, a lung a puam lo i aa porhlaw lo ee. Thlachiat ruah timi khi Laimi kan phungthluk zong khin kan ngei khi mu, phungthluk ka hei ti tikah kan bia zong kan nei khi. Ah, anih cu a thinun nawk sinatin thlachiat a ruat taktak. Thlachiat ruat hlah sehlaw cu fak taktak in a ti hna hnga tiah thlachiat ruah kan ti tawnmi khi mah hihi Cathiang nih ka ah hmanmi si. Mi cungah tuah ko dingmi kan i sum i ah hi cu a ṭha lo, Pathian nih a duh lomi si tiah kan i sum khawhmi kha dawtnak timi cu a si. Cucu nang zong nih na ngaih lo si ahcun rak ngei dingin hika hmun in kaan sawm hna. Keimah zong hi nan ka zohnak ahcun mi ṭha te ah khin nan ka ruah men lai cu. Ka ṭha ve lo ngai cu keimah he. Ka thin tawi ngai e. Ah lungsau kha a cu in kai cu ve he tiah kai zuam khawh tong kai zuam natin lungsaunak nih a zawh ve ti lo hnu ah khan cun a har ngai. Minung kan sinah ah thintawi nak he a tam ngai. Siakap zong nih voikhat cu a ka chimh bal rua ka ti. Voikhat cu zuri pa ka cawnpiak te, amah siakap nih a ka chimhmi si ko caah maw ka cawnpiak lengmang e. Vai ah ka sik pah te, dawtnak in khan ka sik pah e. Pastor pi nih na thin tawi tiah a ka ti lengmang, ka thit pastor kan si zong thin le lung kan um hi kan thong sual la tiah ka van ti tiah a ka chimh bal mi ah ka theih mi si. A hmaan mi si ma kha kha pastor si zong ahcun thlarau taksa in kan um rih lo caah vawlei taksa in kan um ve rih tiah ahcun thinhun caan tampi ko. Amah Jesuh Khrih hrimhrim vawlei ah rak um lio ah biakinn chungah chawleh chawhrawlnak he an tuah lio a thinhung i a leh piak dih hna kha. Jesuh Khrih zong a thinhung ve ko cu ta. Thinhun caan um. Dawtnak kan ngeih nak hin kan thinhung bal lai lo tinak cu a si lo cu. Dawtnak a ngeimi zong thinhun khawh a si ve ko. Sihmanhsehlaw cu kan thinhunnak vialte kha Khrih dawtnak a ngei taktakmi nih cun a chiat lei ah zeitik hmanh a kalter bal lo. Cu kan thinhunnak zong kha a donghnak i a phichuak cu ṭhatnak lei ah a si ṭhiamṭhiam ko. Voikhat cu holh ka lehnak hin kan officer nu ka thongh dengmang. A van ṭha ma ka van ṭha dik. Pa siseh law ka thongh min la ti tluk in hin ka um. Ka thin hi a hung tuk laklawh i. Kei hi Pathian nih a ka dawt i UN zung ah kum riat chung rian ka ṭuannak chungah hin ka si kho tuk het ciah ma tiah a rami zei ka ti lai, a rak timi khi si kho tawk bawmh khawh khi kai a zuam, kai zuam ve. Ka tlin lomi tampi la kai zuam. Cu lakah a rak chimi ralzaam refugee ka ti ko lai maw, keimah zong ka si ko bu, a rak chimi pawl, interview rak phimi pawl officer nih zei rel lo tuk in nek khi ka duh lo, ka huat tuk ma kha kha. Ralzaam si zong ah ralzaam kha kan sinak te kha i zahpi lo tein kan rai interview kan rak tuah ve. Kan duh ruangah kan simi a si lo i kan duh na lo bupin kan ram ṭhat lo ruang ralzam kan simi sinak e, cucu zeihmanh ngei lo ding le he tiah nek i zomh tak i um khi ka huat ngai te. Kan officer nu pakhat nu cu ah, ka thongh lo lawng lawng khi si ve. Natein ka chungah a rak ummi Pathian thlarau ka ti ko lai e, Bawipa dawtnak ka rak theihmi ruang kai sum kho. Cucu hlah sehlaw cu a fawi lai lo ti khi ka ruat len. Aw ka chim duhnak cu dawtnak zongah khan kan thinhun caan cu um ko. Sihmanhsehlaw a donghnak i a phichuahnak cu thlachiat ruah timi te tunai ka relmi kha thlachiat ruahnak te kha rak um. Ah, hi ka tuahmi cu Pathian nih a duhmi a si ṭung lo. Ṭhatlonak pei a chuak lai cu. Hi ka tuah si ahcun mi ca pei ṭhatlonak chuak lai cu. Cheukhat cu kan u kan nau cung hmanh ah si lo mei. Keimah ka rak ton balmi ka ton balmi ti tikah an ka chimhmi le keimah nih ka theih bakmi pakhat ah a ummi cu hika u le nau an um cu unau yin te bang si atu cu US an kal veve cang maw an pahnih in chungkhar chungkhar dirh ve mi an si an kal veve cang zung lei unau i ben le ben lo kong i zung i halnak khan a buai thlak ngai cu mu cu kong ah a u kha an auh hmasa i ophi i lawa kha ti bantuk an auh hmasa i cu a rak timi cu nau le kong kha an i kulhkalh deuh na tein amah nih khan ṭha ti a chim ah khan cun a khi zei ka ti lai a va tluang i nate anmah belte kha cu bantuk ruangah thlakhat thla zong kha vong tang deuh kho ding khi an si vong tang ding khi an si cu bantuk kha kal zozok duh ruangah kanmah kan kal khawh paoh cun ka nau le cu poi lo zeiti an rak um zongah poi lo e tiah a rak ti balmi pakhat ka theih balmi um a min ka chim cun nan theih sual lai ca min chim cu a ṭha lo e keimah nih theih tiang kha va za ko seh law aw ka chim duhnak cu kan u le kan nau a yin cung hmanh ah cu bantuk cu kan rak ruat tawn cu ram thumnak kal kan duh tuknak ruangah a kan kal zok sia cu an nih cu poi lo cu tiah a rak timi cucu keimah sin bak a rak chimmi si ruahnak an ka hal lio a si lo dawkaw matin a ṭha lo dawk ka ti len zong poi lo anmah an kal tik an rak kal ve te ko la saupi kan i tang cang i kal zokzok kan duh kan kal zokzok nak si ahcun annih cu zei can in tan zongah a poi lo tiah a rak ka ti bal keimah he ruahnak rak ka hal le eh cucu nanmah lungthin ti a si ko tiah ka rak ti o ka chim duhnak cu anmah lungthin put a chiat a chiat lo kha ka chim duhnak si lo in minung kan si caah cu bantuk cu a ngeimi kan um kho men cu bantuk kan neih cu a taktak ti si ahcun hi Korin kuat khat dal 13 nih a chimmi dawtnak taktak kan neih lo caah hin a si ko ti khi vun langhter ka duhmi a si. Biaknak paohpaoh nih hin biaknak cu phun tampi tampin um. Atu hika kan umnak ram zong biaknak dang an si, Muslim an si, Hindu biaknak um, a dangdang biaknak tampi um. Biaknak paohpaoh nih hin chiatnak in khua an khang bal lo, dawtnak an kawl dih. Dawtnak a tuahmi lawng te an si. Dawtnak an tuah. Bohdah huinak hi dawtnak an ngaih ning, nu le pa an upat hna ning, khual an tlawn lai, an tlun an kal ah a biak an biak hna khi ka dawh timi an nei khi ti an kun hna an biak hna cu tluk in dawtnak an langhter phungki hoi khi phana lo in vak khi kan theih ko khi kan kalmi kan kan kalnak lam te khi ding tein kan zoh lai i hngerhte cep ti bantuk a vakmi voi vialte kan lamh sual nak hnga nak hnga lo phana i kan lamh hna cu kan theih hna lai caah kan theih lai lo caah kan ke kan lamh sual si ahcun a thi hlan ah kan theih sual le kan lak lai tiah phana lo bak in ding tein a kal i dawtnak a langhtermi dawtnak a ṭanhmi an si. Sihmanhsehlaw cu dawtnak an ṭanh cu minung i kan i dawtnak cu tunai kan naupa nih hla sak bantuk khan ruahchannak ngeimi rak si tawn. Ruahchannak kan ngei i hi nu hi pa khi cu ruahchanmi a cung i ruahchanmi ka ngeih si ahcun cu bantuk cu bantuk a ka pek lai cu ti ka tuah piak ahcun timi ruahchannak kan neih si ahcun dawt khawh kan i zuamnak a lor kan lor na chat lamo tiah a lamkip in cucu kan ngah khawhnak ding ahcun heh maw kan ṭang cu kan ruahchannak kan ngah hnu a dih hnu ahcun huatnak an cang tawn ee tiah kan naupa nih tunai hla sak cucu minung kan i dawtnak cu a si sihmanhsehlaw Jesuh Khrih dawtnak cu zeitik hmanh ah a dong bal lomi dawtnak a si zei bantuk kan sualnak minung nih kan sual ee kan timi nakin Jesuh Khrih dawtnak a rak ngan deuh cucu Jesuh Khrih dawtnak nih cun nang zong aan hngah i kei zong a ka hngah cucu Jesuh Khrih dawtnak ah nang ta na ngei cang maw ti kha von langhter chih ka duh. Mi pakhat kan dawt cang hna sin cun a chia lei in hin hmuh hi a har ngai te. Cucu an chim ṭheo tawn. Kum khat kha thong hnih le chia ti lo. Camping ah siapa pakhat kan rak sawm i amah nih a chimmi si kan chimh hmanh hna lai. Khua pakhat ah ti Pa Lian timi a um ee ti. Pa Lian an um cun nanmah si lo maw midang si lai. Pa Lian um ee ti. I a duhmi kha susui a si ee ti. Susui a si i susui kha a duh a ti. Anih pa lian kha tlawmpal te lungtlawm deuh si kaw amah te nih khan a duhmi kha a nu le pa sinah khan a chim ngam lo i nupi ṭhit kha le a duh na te khan a chim ngam lo tikah chim lo pi va ṭhit piak ding kha a nu le pa nih khan an duh lo. Cucaah amah te hrimhrim in chim seh ti kha an duh. Chim ko seh ti kha an duh i an chimter. Kha pa lian duhmi na ngei ko tiah khuami nih an chim ee cucu kan theih ko ee ka ngei lo cu. ti khan he ti ai phet sotter. Silo e na ngai ko rua a si ko. Si ahcun ka chim ko lai. Nupi ṭhit zong na ngah za cang i nupi kan i ṭhit piak lai. Cucaah nangmah nih na duhmi te kha chim law, a min te kha chim law, na nu le na pa kan nun rih ko cu ta, kanmah nih kan i hal piak lai e, el awk cu um lai lo, kan i ṭhit piak ko lai faw ti an ti. Si ahcun ka nu le ka pa, ka nu le ka pa nan si ko natein ka ningzak tuk. Ka duhmi min chim ding ah hin ka ningzak tuk e. Kan khua nungak cu atu i a nungak rihmi khi cu nan theih dih ko hna an min khi. Cucaah Lai lei inn ahcun inn khi a sangpi um nih a lai ah khin tung bantuk khi a phai lei in ti liang an ti ma khi saupi in an van mi um cu maw khi an an tuah mi um cu maw mah cungah khin kai thlai lai te ka ke le ka kut in kai thlai lai e kai awk lai e kan khua nungak an min nan chim nan chim zungzal hna lai e cu ka duhmi nu te a min nan chim caan khin ka thlah lai ka tla lai e tiah a ti ma kha kha ka duhmi sila nan ka hal piak lai e tiah a ti hna e ti si ma ti cun a nu le pa nih cun susui a duh ti cu an theih ko cu amah hrim nih kan chim seh ti kha an duh bia khi si eh ma ti a ti hrawng ah sila kha kai kun a cung cun kai aa thlai thlai chat aa tlaih susui a si ko mi kha an i theihter lo cu nu le pa nih khan a dang min khan chimter mamawi an ti angun an ti a si lo a si lo a si lo tam kha an chim thluahmah a si lo a ban tha kha dih tuk cang tla deng a si lo ka nu le ka pa nan theih ko cu susui ti zok hi ka tla cang a si lo mi pia ka tla sual lai tiah ti susui an von ti bak i phakuk a tlai a cung bak in a tlai a keng vialte fak dih an ti sinain cu a fah cu a tuar ngam ko Zei ruangah? Susui a dawt caah a si. Cucaah dawtnak nih cun in tuar khawhnak a ngei. A fakmi zong in khawh ko. Susui si lo mi ah ka tla sual lai ti tu kha fang i ai in ai tlaih chih. Khakha in tuar khawhnak a ngeihnak ruangah a si. Dawtnak a ngeih ruangah a si. Cucu minung dawtnak lawng a si. Cu nak in Pa Pathian dawtnak cu tam tuk ngan tuk in a rak thuk chin a kaumi a si. Cucaah Pa Pathian nih a kan dawtnak hi a thuk in a kau tuk hringhran. Fapa tlau pa pahnih kong eh fapa tlau pa pahnih ka ti fapa tlau pakhat unau pahnih lakah a naupa Luk tel 15 chungah kan hmuh khawhmi cu zeidah si ti si ahcun a nun lio ah a pa nun lio ah ka tin hnga dingmi a simi ro vialte ka pa ka pe a ti. A pa nih cun e si ko cu ta cucu amah ca ka chiahmi cu um ve ko mi cu cu tluk i a buai le cu tluk i hna hnawh cun pe ko ning tiah a pek i lam hlatpi a kal i suingun chawva a va zuar dih a va sok sam dih a ti. Cu hnu ah cun a tawrawng in to a ti. A tangka cu hloh a fawi tuk cu zeizah kan hmuh zongah thlakhat ah thong nga na hmuhmi cu nikhat ah shopping mall shopping ah ṭha tein vak law voikhat ah thong nga cu nikhat ah fawi tein hloh khawh a si. Cu bantuk in cun a ro vialte thil man sung tam tuk tangka a hmuhmi vialte cu a va hloh a va sok sam dih cikcek i a tawrawng in a to. A tawlawng in a to i zeihmanh tuah awk a theih lo tikah mi vok kawm ah vok cawng ding ah a va um i lo hmun a phan. A si a fah tuk le ei awk a ngeih lo tuk ah vok nih an ṭammi bekawng hmanh kha ṭam chih ding kha a duh. Sihmanhsehlaw cu ah cun khua a ruahmi cu e kha ziah a si ṭung lo atu ah hin ka pa kha a nung rih ko lai si kaw ka pa inn ah khin va kir ning law ka pa nih cun a fa dirhmun i a ka cohlan ti lo zongah kai tuah sual tuk i ka ro vialte ka lak dih i tangka ka soksam dih i hitihin ningcang lo tuk in zu le sa in tu paoh in ka um i sihmanhsehlaw a fa dirhmun i a ka cohlan lo zongah a sal pakhat dirhmun tal in a ka cohlan hrimhrim lai. Ka pa i a sal le nih zeitik hmanh ah rawl ei lo in an um bal lo ee, eidin an cat bal lo ti kha a thinlung ah a pem tikah a ruah tikah a kir ciammam i a pa sinah a rak kir i cu ahcun a rak kir tikah cun a pa nih cun lamhlatpi khin a rak zoh i ka fapa hi zeitik ah hin dah ka sinah hin a rak kir lai ti kha a pa nih cun a rak hngah zungzal mi a si. A rak kir tikah a pa nih a timi na thu tuk e, na theng tuk e, vok ek nai ne e tiah a ti lo. A pa nih a tli a ku i a hnamh i puan kha aih u law a kut ah zungbunh hruk u law tiah a ti i puai nganpi sunglawi taktak in a tuahpiak ee a ti. Cucu nih a langhtermi cu pa dawtnak kha a si ko. Cucaah cu chungah nang zong na um rih lo a si si ahcun a luan ciami caan chungah zei bantuk sualnak hmanh rak tuah law Pa Pathian dawtnak tangah nai tlum. Dawtnak nih in khawh lo a ngei lo i dawtnak tang ah hin nai tlum dih i zei bantuk sualnak kan tuahmi na vialte nak hmanh in Pa Pathian dawtnak hi a ngan deuh caah cu Pathian dawtnak chungah hin rak kir ve dingin kan sawm hna. Pa Pathian nih zeitik ah hin dah ka fanu ka fapa hi a sualnak an ai ngaihchih lai i ka sinah ka ṭang nem ah hin a rak kir lai ti lawng te hi a kan bawh. Cucaah Pa Pathian sinah hin rak kir ve dingin hika hmun in kan sawm hna. Donghnak lei ah Galati dal ruk caang hranak zawn ah zeitindah um ti si ahcun cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam u law zumhnak lei i kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun u sih. Ṭhatnak tuah timi cu dawtnak in a rami si. Dawtnak na mi pakhat cungah dawtnak na ngeih lo cun a cung a ca ṭhatnak na tuah kho lai lo. Cucaah Cathiang zong nih a kan cawnpiakmi cu dawtnak ngei bu tein pakhat mi a dang cungah hin ṭhatnak tuah hna usih law ṭhatnak kha a caan kan neih fate in ṭhatnak tuah hna usih law tiah a ti. Cu dawtnak pa Pathian dawtnak ruangah Rom dal nga canghlei ruknak chungah zeitindah um ti si ahcun ka van rel ta lai i cun Pathian laksawng le mipa pakhat sualnak kha an i lo lo. Kha sualnak a hun zultu kha cu na sual ti biakhiahnak a si. Sihmanhsehlaw sualnak hi zat sualnak hi zat riamruam a hun zultu cu kan phu kan tawk lo pi a simi laksawng na sual lo ti biakhiahnak hi a si ee. Cu tluk i a sualmi mipa pakhat Adam sualnak ruang vawlei ah sualnak vialte a chiah dih mi vialte cu sualnak nih a chiah dih caah thihnak cu an in cio ko lai ee tiah Cathiang nih a ti. Cu tluk i a sualmi nangmah le keimah a hon zultu cu dawtnak in a chuakmi a sual cuahmahmi na sual lo ee ti biakhiahnak a si ee a ti. Cucaah Pa Pathian dawtnak a theimi kan si i Khrih zumtu ṭha kan si si ahcun zei bantuk sualnak a hlan i rak tuahmi kan si zongah kan sualnak kan i ngaihchih i Bawipa dawtnak tang i a ummi kan si a si ahcun cu kan sualnak vialte cu Pathian nih a kan relpiak lo i na sual lo ee tiah Bawipa nih biakhiahnak kan tuahpiak. Cucaah nihin caan ah kan zapi te caah ruah ding le chim ka duhmi cu zei si ti si ahcun dawtnak nih in khawh lo a ngei lo. Kan hawinu kan hawipa kan chungkhat cingla rualchan cung i kan in khawh lomi vialte kha dawtnak taktak kan neih lo rang a si. Minung nih cun a ri kan khiah i a voi kan rel tawn. Voi khatnak cu um um rih ko seh poi lo. Voi khatnak si. Voi hnihnak voi hnih, voi thum, voi thum a si cang na lek cu hnu cu kan ngaithiam ko ti lo tiah kan ti tawn. Sihmanhsehlaw Pa Pathian dawtnak cu ri a ngei lomi dawtnak si, dongh ni a ngei lomi dawtnak si, a zungzal in a hmunmi dawtnak a si. Dawtnak nih in khawh lomi a ngei lo. Cucaah dawtnak taktak kan ngeih si ahcun khat le khat zong i theithiam in, i ngaithiam in, i ing kho in um hna u si ti kha tuchun ni caan ah kan zapi te caah thawngṭha kan i ruah khawhmi si seh law a ṭhami um si ahcun a thar in Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Lunglawmhnak tampi ka nei.